My correct correct people, how una dey? Wetin dey happen? I don bring another gist come for una domot o. My people, eh? Hey, Olori Tobi and Ooni of Ife don make other wife come jealous like this with their tinini tanana love, my people. Hey, the thing be say una know say today na im make am 1 year wey be say Ooni of Ife and im people carry their two left leg go Olori Tobi house, go carry am, make am im wife. Na today make am 1 year o. Una don forget last year wey be say we no gree hear word for social media, the time wey be say Ooni of Ife and Olori Tobi wan marry. The thing, eh, my people o, na today be the anniversary o. They don scatter all social media with love, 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 love. Chei, I know say other wife of Ooni of Ife like this go hold handkerchief dey cry. Na joke o. My people, make una join them o. Na so Olori Tobi go internet, go dey talk love this one. My husband this one. Oh, love sweet o. Im dey talk am say, my baby, my omomi. Anyone as im dey talk am, I no know, I no know, but im talk plenty plenty love thing wey be say if you see am, hey, if you be single, you go say, abeg, you wan go marry. If you see the way im dey praise im husband, dey thank God say the God wey do am, they don dey celebrate 1 year. Say na so they go dey celebrate dey go. And me, I sit down for chair where I dey, dey shout, amen, amen. This one na their first anniversary. And una know say since wey they marry, na so so love love dem dey show each other. You go see Olori Tobi go post picture where he and Ooni of Ife sit down, dey do love, dey do like this. The thing go dey sweet you. You go dey, hey, if you dey single, you go say, abeg o, God, where my man, where him dey? My people, una know say Olori Tobi fine well well, and im sabi fashion. See the hair tie na, see the gele, abi na gele, abi na hair tie. See na, see their face. Check. Ooni of Ife dey enjoy o. Im get plenty wife. Im get one, two, three, four, five, six. I hear say seven and eight dey come, but make we hold on for that one. The koko be say these two people wey be Olori Tobi and Ooni of Ife, they don dey date tey tey, even when Queen Naomi still be wife of Ooni of Ife. Dem date, date, date sotey when Olori Naomi waka go, that time wey be say Ooni of Ife come vex, come dey marry wife, wife, wife every day, every Eke market days, im go marry wife. Na im im come marry Olori Tobi. Everybody dey shocked. Una know say this Olori Tobi don win one thing for Africa, African Queen something wey im go dey do am. They no do am for Nigeria, they do am for one country like this. And she dey reign, you know, plenty plenty things. People think say im go marry one better young man, but they dey shock say im marry Ooni of Ife. And since that time, im happiness, the way wey im dey happy for social media, dey showcase im husband like this. Hey, those people wey be say dey yab am come dey jealous, say, chai, dem wish say na dem o. Because if you see the totori love wey dem dey do for social media, you sef, if you be single, you go carry cap, cover your head, waka comot. My people, na today be the anniversary o. Na wetin I say make I come gist una, because, hey, they don tear internet with pictures o, plenty plenty pictures wey be say Olori Tobi post. Ha! She come stay again o, come dey post video waga waga. Una know say e don tey, e don even reach 3 months she never post for her page. She never post, abi na 2 months she never post. People come dey talk say be like say she carry belle. Na im she come post this one now wey dem dey celebrate anniversary, come dey tear internet like this. Insta blog carry am, Tunde Ednut carry am, everywhere for Facebook carry am. People come dey say, chai, this their love dey sweet o. I no know wetin you wey dey watch this video dey think. If you like, make jealousy dey kill you. If you like, anything. But wetin I know be say the thing wey I see today for internet, hey, I like am. Na im make I say make I come tell una o. Make una congratulate am for comment section. Him don marry am, be say him don marry am. They don clock 1 year o. I know say that time wey they marry, plenty people think say 2 months, 3 months, say everywhere go burst. Nowhere dey burst o. They don do 1 year. Before you know now, kri, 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 they go do 2 years, do 3 years, 4, 5, 6, they do, they go. Na so life dey o. Nobody be God. If you dey pray bad prayer for person marriage, you no know say God no be your junior sister, God no be your junior brother, God no be your papa, he no be your uncle. My people, na wetin I say make I come tell una, make una dey congratulate them for comment section. I go see you now for my next video. Abeg, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, wetin you dey wait for now? You no like this aproko wey I dey give una? Abeg, make you subscribe, and I go see una for my next video. Bye bye.